19 Dhansiri pen. Nangli independent ma ma? Independent. Nangli. Tangte nangli kopi ning kethe pensi laso hospital kedo tang tang site. Ning kethe men development aphan keklem aphansi neli ke hak chu kedamtang pen ta bor-i ponbomlo, lasi non ephrang abang ta ako, ke la, ladak ilitum Dhansiri ke backward place, jehetu ilitum kene Lumbajong pen katibok nai homosti lo, puvoiphit sita ilitum an pulo underdeveloped, lasi ladak khei krehini do, khei krehini do-an ta ilitum kadokave si dorapet pen chesong rapet si development ahin keklem pon. Nangli haida te kopisi kechengsi asai mo klem piponji rat aphan? Ladak ke kopima sorkar pen nangkepi aling lo, kejun alang pen tovar pen danglok, kejun alang pen danglok, ajat ahin puno ke development ahin, education ahin ta ilitum ke pura nil lang, zero pule pudet achok, lasi mainly neli education ahin focus ponpo lapen ke kejun alang lapen ke tovar. Ko-an a-vote pensi nangli haiji pu nangli ning kachethe do, nangli ning arlo? Neli 19,000 plus. Lapen laso along against party atum komat asong atumsi mane kangtang kring dolo? BJP lo lake. BJP pensi. Mane BJP pensi che-fight nangkokpo. BJP pen lo che-fight po lake. Ladak ke party alam kalilo lake, methang kene ke development aphan keklem aphansi nelitum ke kadokave ta angdi si nangkechon. Lapen ladak Dhansiri constituency nelitum theklong pute Karbi pen second a-vote abang ke Dimasa atumsi ke-ong. Dimasa atum dak pinangan do. Alanglitum ta nanglitum along nangcherap dun do ason do-ik ma? Do, do. Kadokave akhei ta ladak ke mane lasi khei krehini do pulo ke, khei krehini si nelitum chesong rapet. Karbi Dimasa pu alam avelo ba dak Gorkha, Adivasi, Bongali, Bihari pu alam avelo, Kuki, Boro alam avelo, kadokave ta khei krehini ta chesong rapet pensi klem rapet.